Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ministériu ne'ebé husu adisionál, Primeiru-Ministru sei haree ida ne'ebé mak ezekuta duni programa ho di'ak, bele fó osan adisionál, maibé ida ne'ebé durante ne'e la ezekuta ho di'ak, lalika aumenta. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata vizita Estadu ba Japaun, fila hikas mai Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Sesta ne'e. Prezidente Repúblika hateten, konkorda 100% buat ne'ebé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, ministériu sira la ezekuta pelumenus 80% sira-nia orsamentu atuál, ezekuta didi'ak, tanba ezekuta la di'ak bele gasta osan, se ezekuta di'ak bele simu sira-nia pedidu atu aumenta reforsa sira-nia orsamentu, la iha razaun labele duni aumenta. Buat be Maun Boot Xanana hatete, ministru sira, ministériu sira be la ezekuta pelumenus 80% sira-nia orsamentu atuál. Ezekuta didi'ak, tanba ezekuta bele la di'ak, gasta osan, ezekuta di'ak, bele simu sira-nia pedidu atu aumenta, reforsa sira-nia orsamentu. Mas se lae, la iha razaun para, entaun, labele duni konkorda. Prezidente Repúblika hateten, orsamentu prezidensiál nian mak Primeiru-Ministru dehan labele aumenta, Prezidente simu de'it, buka moris ho orsamentu ne'ebé Parlamentu Nasionál autoriza. Emerenciana Pinto, STL News.